Evet, bunun anonsunu devamlı yapıyorum yayın başladığından itibaren. Horlama konusunu konuşacağız bugün dedim. Yani kadınların, erkeklerin, hiç yaş grubu da yok benim bile bildiğim kadarıyla. Bu konu çok önemli, hatta evliliklerin bile bozulmasına neden olabiliyor. Şimdi yanımızda operatör doktor Emre İlhan var. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz horlar mısınız? Çok horlamıyorum. Öyle mi diyorlar? İnsan horladığını bilir mi? Genellikle sosyal olarak bilir. Çünkü mutlaka bir hani eşi veya işte arkadaşları beraber kaldığı veya beraber yaşadığı mutlaka sosyal olarak onlara horladığını söyler. Hatta zaman zaman bu alay konusu da olur. Alay konusu da olur. Tabii bu işin sadece sosyal boyutu aslında. Bu işin bir de ciddi anlamda tıbbi olarak. Şimdi biz sizin anonsunuzu yaptık. Çok da fazla geldi. Önce biz neden horluyoruz? Neden horluyoruz? Şimdi horlama aslında Ben de horlamıyorum ama horlayanlar çok fazla. Neden horluyor insan? çok basit olarak aslında horlamanın nedeni bizim solunum yollarımızda gece kas gevşemesiyle, yani uykuda oluşan kas gevşemesiyle oluşan bir daralma. Bu daralma eğer burun tıkanıklığınız varsa zaten halihazırda, yani burun veya burnun arka tarafında veya geniz bölgesindeki hava yollarında bir daralma, halihazırda bir darlık varsa zaten daha fazla oluyor. Ama zaten herkes uyurken, her insan kas gevşemesi, uykunun daha derin fazlarına geçildiği zaman kaslar gevşeyince damak kaslarımız bizim gevşiyor. Damak kasımız gevşeyince dilin üzerine, yani dil kökünün üzerine düşüyor damak. Ve burada bir titreşim hareketi oluşuyor. Yani bu bizim solunumumuzda bir miktar Tıkalı daraltıyor. burun mu horlatır? Yani Tıkalı... benim bu sonucumu çıkarttığım. Şimdi şöyle 3 aşamalı değerlendirmek lazım. Bir burun. Bir burun. Burun. 2 damak. 2 damak. 3 dil kökü. 3 genetik falan bir özelliği yok değil mi bunun? Var, çünkü genetik, şöyle söyleyeyim, insanlara bakıldığı zaman bir tip özelliği vardır. Hani piknik tip derler, işte ne bileyim daha kısa boylu, daha işte ne bileyim kilolu veya işte daha astenik deriz biz, daha uzun boylu vesaire. Şimdi burada bu şekilde bir ailevi yatkınlık olabilir. Zaten hani bakıldığı zaman apne veya horlama hastalarının gerçekten %40-45'inde ailede de birinde bu var. Evet. Var. Peki bunun tedavisi mümkün mü? Mümkün tabii ki. Yani hiç horlatmamak insanı mümkün mü? Şöyle %100 horlatmam hiçbir doktor diyemez. Öyle bir şey yok. Çünkü her insan mesela işte alkol aldığında veya bir ilaç kullanıyorsa, yerini beğenmezse, yadırgarsa, mesela bir otelde kaldınız vesaire, o zaman horlayabilir. Ama veya gün içinde çok yoruldunuz. Aşırı bir kas gevşemesi oldu. Vücudun çok dinlenmeye ihtiyacı var. O zaman da insanlar horlayabilir. Ama basit horlamayla bizim tıkayıcı uyku apnesini ayırt etmemiz lazım. Tamam. Şimdi basit horlama, diğerine de uyku apnesi mi diyoruz? Tıkayıcı uyku apnesi. Tamam, güzel. Onu da ayrım yap. Tedavisi çok aşamalı. Eğer bu uyku apnesi veya horlamanın nedeni burun tıkanıklığını da içeriyorsa, bir kere burun tıkanıklığı ortadan kaldırılmalı. Sinüzit veya alerji gibi problemler varsa bunlar mutlaka medikal olarak ilaç tedavisiyle tedavi edilmeli ve bu şekilde zaten ortadan kalkıyor. Netice alınamazsa operasyon? Cerrahi olabilir ama önce de biz cerrahiden önce bu tarz şeyleri, problemleri gideriyoruz. Bir de eğer kilo varsa, çok önemli, en önemlisi. Bir dakika, kilo. Evet. Kilo varsa mutlaka, yani şu araştırma yapılmış mesela, bir insan kilosunun %10'unu verdiği anda horlaması neredeyse sıfıra iniyor. Öyle mi? Yani mesela diyelim ki 90 kilo, 9 kilo verdi, horlama azalıyor. Belli bir kilonun altındakiler horlamaz diye bir şey var mı? Onlar da horlar aslında ama o çok basit bir horlamadır. Yani belki çok yorulduğunda çok kas gevşemesi olur. Şimdi bu işin tabii sosyal yanının dışında bir de ciddi anlamda hani ne oluyor horlarken biz veya tıkandığımızda ne oluyor? O, bir kere uyku apnesi mi o dediğiniz olay? Değil. Uyku apnesinin tanımı şu. Daha sonra geçeceğiz. Horlamaların sonunda diyelim ki bir insan horluyor. Tam o sırada bir solunum durması oluyor. Artık iyice kapanıyor. 10 saniyenin üzerinde. Evet. Nasıl oluyor? Sonra tık duruyor. 10 saniyenin üzerinde duruyor. Sonra nefes almıyor. Evet. O sırada beyin uyanıyor aslında. Çünkü kandaki oksijen değeri düşüyor. Kandaki oksijen değeri düşünce kalp biraz zorlanıyor. Daha fazla basmaya çalışıyor. Çünkü daha hani hücrelere oksijen basmak zorunda vücuda. Tabii. O sırada beyin uyanıyor. Beyin diyor ki kaslara, uyan, bir çırpın ki hani kas tonusu yerine gelsin ve tekrar rahat nefes almaya başla diyor. Yani aslında uyku apnesi veya ağır horlaması olan bir insan asla tam uyuyamaz. Hocam peki bu uyku apnesi adamı öldürür. Öldürmez mi? Ya ani ölümde suçlanan şeylerden birisi. Özellikle uzun dönemde de tansiyon ve kalp hastalıklarının özellikle sağ kalbe çok baskı yaptığı ispatlanmıştır. Tansiyon ve kalp hastalıkları, kalp büyümesi özellikle. O hastalarda uyku apnesi mi görülebilir? Hayır, şöyle, uyku apnesi olanlarda biraz daha uzun dönem bu tedavi edilmezse mutlaka akciğer ve kalp sorunları çıkar. Bir dakika. Uyku apneniz var ise
Şimdi onu nasıl anlayacağımızı hocamıza soracağım. Eğer uyku apneniz var ise ilerleyen dönemlerde akciğer ve kalp rahatsızlıkları görülebilir. Evet. Peki bir insan uyku apnesi olup olmadığını nasıl anlayacak? Ya bunun bir cihazı mı var? Bu yani uyurken anlayamaz bunu. Ne yapacak? Şimdi burada tabii eşlere çok iş düşüyor. Eşlere. Evet, yani eşler zaten bunu horlayan insanlara söylüyorlar. Hani sen horluyorsun diyor ve şuna dikkat etmesi lazım. Eşi horlarken solunumu duruyor mu? Yani Allah Allah. horluyor. Peki solunumu durması ne kadar durma? 10 saniyeden uzun sürerse eğer Bir solunum dakika durması. durabilir mi? Bazen durabilir ama çoğunlukla durmaz öyle. Ama 10 saniye 20 saniye arasında duruyorsa buna biz apne diyoruz. Ve bunu bir insan 1 saat içinde 30 ila 300 kez yaşayabiliyor. 60 dakika. Evet. Birisi az önce söylemiş 67 kez yaşıyorum Evet. demiş. Çünkü o bir test yapılmış. Şimdi burada ne yapıyoruz biz? Böyle bir problem varsa hasta bize geldiği zaman önce bir tam teşekküllü bir uyku laboratuvarına gönderiyoruz. Şu anda günümüzde bizim ülkemizde birçok devlet hastanesinde Uyutuyorlar de kişiyi. birçok yerde evet bir gece orada sizi misafir ediyorlar. Peki onu normal yolla mı uyutuyorlar, kimyasal yolla mı? Hayır normal. Normal. Ya, uyku Eviniz geldi. gibi Ha, zaten evimiz gibi. o Ha. odaların dizaynı Tamam. ev gibi Ev gibi, yapılmıştır. ha. Hastane yatağı değildir Ha, onlar. anladım. Ev Türkiye'de yatağı var gibi. bu merkezler. Olmaz mı? Tamam. Devlet hastaneleri dahil olmak üzere Var. tam teşekküllü uyku Tamam. laboratuvarları her yerde hemen hemen Tamam. var. Gidiyorsunuz orada bir gece uyutuyorlar. Bu çok parametreli bir test. enteresanmış Yani sizin kalp atışınızdan kanınızdaki oksijen değerine kadar gece içindeki kas tonusunuz yani kaslarınız nasıl kasıldı? İşte O hepsine bakıyor. beyninizin dalgaları nasıldı? Hepsine kadar ölçülüyor ve çok kapsamlı bir rapor elimize geçiyor. Peki bu nasıl tedavi edilecek peki? Var mı bunun kesin tedavisi? Şimdi bunun medikal tedavisi var. Yaşam önlemleri anlamında daha pozitif bir yaşam. Yani ne bileyim işte diyet yapmak, kilo vermek ve uzun yürüyüşler yapmak. Özellikle günde 20 dakikanın üzerinde yürüyüş yapmak çok yararlı olarak görülüyor. Bunun dışında eğer anatomik bir problem varsa cerrahi, burun tıkanıklığınız varsa cerrahi, yumuşak damakta ciddi bir sarkma, dil kökünde sarkma veya işte bu küçük dilimizde sarkma varsa cerrahi olabilir. Ama eğer belli bir hani ağır tıkayıcı apne sendromu diyorsak veya üst hava yolları direnç sendromu dediğimiz bir şey var. Artık en uç noktası. O zaman CPAP dediğimiz bir basınçlı maskeyle uyutuyoruz hastayı. Hasta artık Hep onu mu onunla takacak? yaşıyor. Hep onunla yaşıyor. Yatarken. Evet ve Bir de kesin bu- çözüm. Bir de bu uyku apnesi insan doğru dürüst faydalı uyku da alamaz. Yani uyur uyanık uyuyacağından Hemen ona değil mi? geleceğim. Sosyal boyutlarından biri. Mesela şu yaşanan şeyler. Kırmızı ışıkta duruyorsunuz. Yandaki araçtaki insan direksiyon başında uyuyor. Veya kısa bir yolculuk yaparken hemen uyuyakalan bir arkadaşınız var. İşte bunlar uyku apnesi yaşayan insanlar. Peki şimdi burun, damak ve dil kökünden kaynaklanabilir dedik. Peki kilo horlamak için bir Kesinlikle en Sebep. önemli sebeplerden kilo. birisi. Kilomuzu kaç tutmamız gerekiyor? Yani var mı bunun bir Yani bunu bilimsel tabii olarak açıklanmış? aslında metabolizma ile ilgilenen doktorlar, diyetisyenler bunu söylüyorlar. Bizim vücut kitle indeksimizi ona göre ayarlıyorlar onlar. Yani herkese göre farklı çünkü her boya göre farklı bir kilo oluşuyor orada. Tabii. Peki yorgunluk o da etkiliyor mu? Gün içi yorgunluk. Mesela bize gelen hastaların Arttırır mı uyku apnesini veya ne bileyim sorunları? o arttırmaz ama uyku apnesi gün içi yorgunluğu yapar. Yani ben dayak yemiş gibi kalkıyorum yataktan. Gün içinde kesinlikle işte ara ara böyle konsantrasyon bozuklukları yaşıyorum. En küçük bir şeyde dalıyorum. Veya akşam eve geliyorum televizyonun karşısında 30 saniye sonra dalıyorum diyen hastalarımızın kesinlikle Ya uyku ben de apnesi onu valla adayı. zaman zaman yaşıyorum hocam. Kitap okurken mesela böyle bir ara gözüm gidiyor. Ben uyku apnesi miyim o zaman? Ama benim eşim benden şikayetçi değil. Bu kadar hafif değil. Yani hani bu kadar hafif değil Ya ama belki sabah erken kalkıyor içimdir. muhtemelen Olur. tabii. Bir de böyle horlama değil de tıslama olanlar var. Düdüklü tencere gibi. Şimdi bu da o hava ne? yollarında özellikle burun bölgesinde burun biliyorsunuz ortasında bir kemik var deviyasyon diyorlar hani Evet, kemik evet, eğriliği. eğriliği. İşte orada bir hafif bir kemik eğriliği olduğu zaman hava daha dar yerlerden geçerken tabii bir ses çıkarıyor. O ondan dolayı. Ondan. Peki kadın erkek Evet. var mı bizim ülkemizde bir araştırma? Yani kadınlarda erkeklerde daha çok Tam yapılmış bir araştırma yok ama erkeklerde daha fazla olduğu biliniyor. Erkeklerde daha Tabii, ama erkeklerde kadınlar daha fazla. horlamaz diye bir şey yok. Kadınlar da horlar. Ha kadınlar da horlar değil mi? Kadınlar da horlar, tabii. Yani bu cinsiyete göre bir farklılık şey Hayır, yapıyor. yok. Şimdi bir de bu uyku apnesiyle ilgili geçtiğimiz günlerde biz bir haber verdik. Uyku apnesinin kanseri de tetikleyebileceği yönde. Sizin oksijen gitmiyor deniyor işte. Bu konuda bilginiz var mı? Lütfen bizi bilgilendirir misiniz rica etsem. Şimdi bu son zamanlarda yapılan araştırmalara bağlı. Şimdi tabii horlama ve uyku apnesi sonunda eğer ağır bir horlamanız ve uyku apneniz varsa tabii kanınızdaki oksijen değeri düşüyor. Kandaki oksijen değeri düştüğü zaman artık hücrelere
daha az oksijen gidiyor. Şu biliniyor ki habis tümörlerin oluşumunda da oksijenizasyon veya bu antioksidanların rolü çok büyük. Evet. O yüzden artık hani bu da araştırılıyor. Yapılmış bir araştırma var Amerika'da. Burada 2000 denek üzerinde bakılmış galiba. %20 daha fazla çıkmış kanser horlayanlarda. Horlayanlarda. Böyle bir araştırma. Bu oksijenin az gitmemesinden dolayı. Az gitmesinden Az dolayı. az gitmesinden dolayı. evet. Peki bir insan size geldiğinde, tedavi olduğunda artık sen bir daha uyku apnesi olmayacaksın veya seni horlamayı tamamen bitirdik diyebiliyor musunuz, yoksa sonradan nüksedebiliyor mu tekrar? Sonradan nüksedebilir ama burada tabii doktorla hani bir takip tedavi süreci olmalı. Yani bu böyle bir anda bir şey yaptım hemen bitti diye bir şey yok. Mutlaka hastaları horlamasının derecesine göre ayırt edip uygun tedavi yöntemini seçmek lazım. Uygun tedavi. Çünkü burada Çok önemli. çok geniş bir yelpaze var. Çok basit bir takım damak müdahalelerinden çok daha ağır ameliyatlara veya işte bir maske tedavisine kadar birçok seçenek var. Bunu hastaya göre seçmek lazım. Tetkikini Evet, incele. ama kesinlikle bu işin çaresi var. Horlamanın Evet, da uyku evet, apnesinde kesinlikle çaresi var. Cerrahi müdahaleyi anladığım kadarıyla herhalde en sona saklıyorsunuz. Önce medikal ve ilaçlı çözümlere Evet, gidiyorsunuz. öncelikle işte kişinin sinüziti var mı, alerjik bir durumu var mı, burun eti büyümesi var mı, işte ne bileyim burun kemiği eğriliği var mı, yumuşak damağına biz nasıl mesela işte bir takım implantlar var, başka bir takım şeyler var, radyo frekans dediğimiz yöntemler var. Olmadı işte bir takım başka yeni yöntemler geliştiriliyor vesaire. Olabildiğince az hastayı rahatsız ederek bu işi çözmeye çalışmak. Peki. Hocam çok teşekkür ederim. Kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Emre İlhan bizlerleydi. En büyük sorunlardan biri. Boşanmalar da sebep oluyor değil mi? Ben Evet, öyle biliyorum. sosyal olarak evet, sosyal olarak. kesinlikle. Gerçekten çiftler arasında Yatak ayırmayla başlıyor. bravo. Yatak ayırma bu en kötü bir şey zaten. Bu en kötü bir şey. Eğer horlamasız bir ömür veya efendime söyleyeyim uyku apnesiz yıllar geçirmek istiyorsanız bunun tedavisi var. Medikal olarak da ilaçlı tedavisi de cerrahi bir tedavisinin de hocamız olduğunu söylüyor. Hocam çok teşekkür edelim. Sağ olun. Horlamasız yıllar dileyelim. Eksik olmayın. Geldiniz buraya kadar, yoruldunuz. Kısa bir aramız var. Aradan sonra tekrar buradayım.